mugusi basono mancho moteka nabego mancho muri baba gusi Global Radio ndoche ne raundi ya kabere ya soira iga una botamba somro guna request awa uyoko chana kali tugoliye ikiko chakera chinsa kyana bega chinsa ikomene bere chamara goba ngatonya kwa tokumena na iga twasanga twagosolia senjira bene kiguma nabego tonyora masiseni akurwa asamatera maya matonontu nabego basemi wekerengo kigura raundi ya kabere nigo tochikuta kunenganera nsinini elinayo rebirengere bya nchendo byana kurugaiga cyakoba togosanga ase enchira ya abene kigma. By the way manganaro aberega koba yemwa etera muko iburu wagari asomochi kemwe iburu wagwa asomochi mora bana totebe mubana tebe mu example mora bana batano kemora bana batano garia bane iga batatu iga basoka ku kisiko bagenda kwirigiri mu eto ikoyo matikarenka gari mu chitonya gutwara abantu bonse bakwenyara ego ikanga mbaro babere kosoyo moiga bare class kigense kidogo oli abana basokiro yonora America karo yonde Nairobi karo yonde Kisumu karo yonde ke bagakara sa kare gocha osesiko yensa gakare ngo kiranya kare kwa nyanga bono kaga ali muhatirwe bakaburi mu maete nakurukara no mugusi ikamoye gwa kapande kakika kaigarende munyako mo gusanga senjira ya bene kimakero mu ndatu ari muaya baratira bantu ucyari naye naye ari ratwe ndabana bawubiye bono ngo kirige kwa nyabona murana rosoka tukurukaga tanya kohirana ikibaga chiete ko sengumbu achiete tanya kohirana okolere myaka no 10 ora kwa nyangu murnare ngaga igoro chenga ya mromi tata ya oro chinje tindaga cha nyomba oli ora America osoli kale ngumbu osoli kale kibaga saka kale na ga chite nyomba igererito monta yo menye torro ogendo ko bataraga che yaye omenyarro omenyarro ako batari komenya oli mumro uri tayarro le tarona abantu baye bamenya se nyombeli ko muro mwabo tayo anenge arore ngabono mronde tayo Nairobi akare ko ligeke bago asaka akare ke bago kya obota akare basale sakara otali gosia osoro obota akare basale sa osali gocha konya no mugondo no radio raire mugondo toli kolemo one kero mugondo toli kolemo umuro yo moro ya ka kumuro mdatari maiga wakwana oluswagalia ole mosmeke bintu bya yarro ona mangami de yale tro muchano sana konya ranga murnaro ole kaga iga bose rero ole kaga taranyara buye bintu biramubuata bamwe omboro batayo basakalisiko yense bagara kole bintu bya barro eroro ranga abana batayo lende mugondo talimo nyombe tamenyo bosere myaka 10 tinga so anya ko menyali nyombe utkara litombo ko batinda gacha tinga so mugondo yo nyakolema rigo mugondo raire bosaiga lende tinga so mugondo nyakolema oli solia no ligo chaiga mbuya kosoa ase nyomba ya muromino yo tayo nyombe yo tamenyiri omenyororo ko batayo mbuya kole mu mugondo umwana omino osoyo omino abimusubati omino abimuromino otayo taringa arora kinya karare mugondo inorora eto nyakolemwa mugondo inore gabona boreire konto kunyolema ora kinoyo muromino ole umwana omino ole mbuya kosoa kolepa koba tayo ligo mugondo kurambya kosoa kolepa mbuya kurare sinyomba ya muromina agachite ko batura agacha yao mbuya kosoa ronorat mukiraiga erende okanyerenga ka ibintu biche bikubwate ko berta yenyombe tiketelitombe 0753241889 0753241889 sanga kama nje mbo kiboraro kole mugondo boyo mino otamenye tinka ko bere nyomba ya muyo mino otamenye tinka mbo kiboraro utumia ngose umugondo no rabwate ga tonya kole mwa utumia umugondo boyo mino lakini yo umugondo lelito tonya kole mwa akobata menye tinka mbo kiboraro ko soye nyumba ya muromino tamenyatika ko soyo mino tamenyatika komenya roko bereta iyo asasa ya YouTube ga bono digretiga sukansabo partner abo likira na subscribe yambaliri nyamate onyako ko subscribe na bago ntigire comment yawo gabo enjira munyako benko esoma ase MBO ase enjira ya abene ke egime na bago si Global Radio round ne ya kabria request awa karunge birengelo byawo mbo kiboraro komenya enyumba ya muromino soyo mino oyo tamenyatinka mbo kiboraro gosoa gosekurema umugondo boyo mino oyo tamenyatinka 0753241889 nero inamba ya nesimi sangango ibirengelo ncheba kono mwana wa Bagetutu Fidelis Omingo Mochoge.